adak abalasang kay tatakder mo aniya na ng taer. Nagtaer kan manong makapabangar barukong arapaam nakati siya sino man nasabong may gaput talugading nagwapo kan manong nagwapo kan manong pumaludit ka man umisem ka man di mo kat ipaidam nagwapo kan manong kumigmat ka man Italia mo man tanaa mo arupa. Among kadi no di ka makita no di ka makita mas na ay tuirik na al-ali mo kekti rurut ko ken gurang no adda imnas kain kakasarsarita taat papatar na po daw ang ipen mo mangal alino bakit ba a puso mariribukan pa'y unay tinakem ko nuinton ano maglaw mo titignay ko naguwabukan manong pumaludit ka man umisem ka man di mo kat ipaidam naguwabukan manong kumigmat ka man